Doedd rieni Emma yn dal heb ddweud dim. Y tro yma, byddwn nhw ddim ymddifetha'r Nadolig. I Emma, nac i'w wyres fach. Erbyn hyn, maen nhw'n difaru. Os ydych chi'n gweld yr rwyddion o gam-drin domestig, peidiwch a dymuno I bethau wella. Byddwn nhw ddim. Ffoniwch dim 8 dim 8, 8 dim 1 dim, 8 dim dim, neu ewch ar-lein nawr.